Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada semua anak-anak di rumah. Apa kabar? Bertemu kita lagi pada hari ini dalam pengajaran dan pembelajaran Bahasa Melayu tahun 3. Saya, Cikgu Muhammad Jabal Nur bin Fari, merupakan guru Bahasa Melayu tahun 3 di SKM Bombalai. Baiklah, sebelum kita memulakan pengajaran kita pada hari ini, marilah sama-sama kita membacakan doa sebelum belajar. Bismillah. Bangun! Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi, cikgu. Allahumma aftah alaina hikmataka waishur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Baiklah, hari ini kita akan melihat satu lagi tajuk di bawah kemahiran tata bahasa, yaitu kata ganti nama. Baiklah, anak-anak tahu apakah maksud kata ganti nama? Kata ganti nama ialah kata yang menggantikan nama. Kata ganti nama ini terbagi kepada dua, yaitu kata ganti nama diri dan kata ganti nama tunjuk. Baiklah, jom kita lihat sama-sama. Baiklah, seperti yang cikgu katakan tadi, kata ganti nama terpecah kepada dua, yaitu kata ganti nama diri dan kata ganti nama tunjuk. Hari ini kita akan fokuskan kepada kata ganti nama diri. Sebelum itu, mari kita lihat apakah kedua-dua kata ganti nama tersebut. Yang pertama, kata ganti nama diri. Kata ganti nama diri terbahagi pula kepada tiga pecahan, yaitu kata ganti nama diri pertama, kata ganti nama diri kedua, dan kata ganti nama diri ketiga. Manakala kata ganti nama tunjuk terbahagi kepada dua, yaitu yang pertama, kata ganti nama umum dan kata ganti nama tempat. Okey. Baiklah, sekarang mari kita lihat kata ganti nama diri pertama. Kata ganti diri pertama yaitu saya, aku, kami, dan kita. Baiklah, kata ganti nama diri pertama ini merujuk kepada diri sendiri ataupun satu kelompok yang sedang berbual, menunjukkan kelompok itu sendiri. Maka itu disebut sebagai kata ganti nama diri pertama. Seterusnya kata ganti nama diri kedua. Awak, anda, kalian, ataupun kamu, ataupun engkau. Baiklah, kata ganti nama diri kedua ini merujuk kepada pihak kedua. Contohnya, ketika dua orang sedang berbual, orang pertama akan mengistilahkan dirinya dengan kata ganti nama diri pertama. Dan ketika dia berbual dengan orang kedua, maka dia mengistilahkan orang kedua dengan kata ganti nama diri kedua. Baiklah, seterusnya kita lihat kata ganti nama diri ketiga, yaitu dia, mereka, beliau, dan ia. Kata ganti nama diri ketiga ini pula merujuk kepada orang yang dicerita ataupun pihak ketiga. Maksudnya, contoh tadi, dua orang sedang berbual, bercerita. Pencerita yang pertama akan menggunakan kata ganti nama diri pertama. Orang yang kedua akan diistilahkan dengan kata ganti nama diri kedua oleh orang pertama. Manakala ketika mereka berbual, mereka menggunakan istilah kata ganti nama diri ketiga bagi merujuk orang yang tidak berada bersama mereka. Yaitu pihak ketiga, yaitu beliau, mereka, ia. Ia ni untuk digunakan untuk binatang ataupun benda. Okey, baiklah. Sekarang mari kita lihat contoh ayat. Contoh ayat bagi kata ganti nama diri pertama. Saya bersekolah di SK Bombalai. Aku dan Amira suka menyanyi. Merujuk kepada diri sendiri. Kita hendaklah menjaga kebersihan. Merujuk kepada kelompok masyarakat itu. Dia tidak melibatkan pihak kelompok masyarakat kedua.
Seterusnya kami. Kami sekeluarga bercuti di Kundasang. Okey. Seterusnya kita lihat contoh ayat kata ganti nama diri kedua. Awak tinggal di mana? Ini ialah ayat tanya. Baik. Awak tinggal di mana? Anda berasal dari mana? Kamu sudah makan? Dan yang keempat, kalian semua hendak ke mana? Keempat ayat ini merupakan ayat tanya. Okey, nanti kita akan belajar dalam kemahiran seterusnya. Baiklah, seterusnya. Okey, seterusnya kita lihat pula contoh ayat bagi kata ganti nama diri ketiga. Yang pertama, mereka. Mereka bermain di padang. Dia tidak disukai rakan-rakannya. Beliau merupakan guru besar sekolah itu. Ya, kucing itu comel. Ia kepunyaan kakak. Cuba tengok contoh keempat-empat ni. Semuanya melibatkan pihak yang ketiga. Okey, cuba tengok contoh yang terakhir. Ia di situ khusus untuk digunakan kepada binatang ataupun benda. Kucing itu comel. Ia kepunyaan kakak. Kita tidak boleh menggunakan istilah manusia. Contohnya, kucing itu comel. Dia kepunyaan kakak. Tidak boleh kerana dia hanya digunakan untuk orang. Manakala untuk binatang kita gunakan ia. Baiklah, begitulah tadi pembelajaran kita pada hari ini berkenaan dengan kata ganti nama diri. Mudah-mudahan murid-murid dapat memahami apa yang telah cikgu sampaikan pada hari ini. Sebarang pertanyaan, bolehlah tinggalkan komen di bawah ataupun terus menghubungi cikgu. Baiklah, kita jumpa lagi pada sesi pembelajaran yang akan datang. Assalamualaikum dan jumpa lagi.